Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adom gi thaujal nizari Ibo halkhoigi ingkhol asi pungon olam le sahi kunmuk asida chummi kharadi onpham thoi malem pumbasu oli adubu asuk sathina olam gani haibasi ai mangda sumanglam de ingkhol gi akoibada upal wapal mayam ama pareng san leirammi ingkhol gi manungda haipal laipal kaya su haurammi mayam aduda yumjau achauba amagi mamangda pakraba sumang ama leirammi adug sumathakta lamlem oina lampak amagasu taduna leirammi aikhoina piklingaida nungtigi sanafamni ingkhol asi ibo halkhoigi imung asi matam aduda yamna nungaiba mak natrabasu chaba thakpagidi lempana leirammi aikhoina angang oringaida uhoba makhoigi phawkot adu ningthina chawe laikai asida adugumba amatta leiramde madu mapuboki haktaktani matam aduda aikhoi lowpari taramuk charammi lowpari taramu adugi hauna makhoigi chaba thakpagi phije chaksetki larik laisu tambagi potkum pumnamak laina purammi aduna laikai asida makhoina khwaidagi nungaiba imung haibadu oirammi aduk nungaiba imung aduna chahi kullom asida asuk sathina phibam amada olamba ubada ai yamna sathina ngaklammi ai ibohal khoigi mangolda phamduna leirammi ibohalga makhoigi imunggi awa nungaigi matangda wari sanaminarami ibohalna wari adu litharammi aikhoi baji khoigi machimanau nupa mangani aduga nupi taretni aduna baji khoina tongan chanaba matamda lowpari ani thungnei bajina aikhoi tara poi nupa taruka nupi mariga nupa ani madi nupi thidringaida laikhidre aikhoi nupa mari hojiksu leiri bajina laikhidraba matungda aikhoi tongan chanaba matamda lawrak amamamdi thungnei Sidarna chahi tarani thoi lining chetpa tawraba matungda nongma loksingi mangal mangonda phaurakkhibagum aingonda su chamamnabasi kohananaba mangal ama phaurai khangle ibohal khoigi yumban kaiban asuk sathina haitharpigi maram mapu boki matamda aduk chauna marang kaina leiramba ingkhol ado haujikti yumgi yum ngakta ngaikhre yum amaga saijinga lonaduna yensang napi mana masing khajiktang thaningai lammachet amata phawba laikhidre ingkholgi mayaida matam ama laikai asida ai mangai haina leiramba yumjau adu kadaida chatkraba leiramdre ibohalna khumlai ingkhol asi aikhoi mayam yenabada yumjau adu matat tanakhre yum mayam asi amukta thiduna yengo taraga tarukni ingkhol asi mingsel kaibadongna ne machet tana takre aigi thainagi angang oringai marup ibohaldo khangning ningsinglai wangang sangangda mahau yamna chenbani marup mapangsingna mahakpu kabi oinanaba kanna insinkhibani mahaksu yakhi taruk suba taret suba thak tambagi aduaida sareng ahum khaksu ikhi adubu kabi oinaba laknaba aduna mahakki punsigi higai ama oikhi mahaki sairengda khoida jabi kaya thengnarubadagi ibohal ngantana mayum pankhi mahaki larik tambagi tangkaksu aduaida adum thopchinki ibohalna makha tarai khanghaude karam haina aikhoigi hingkholgi mising asi ising ichau dongna hengalakhiba ingkholnadi pakpa hengalaktabanina kari orakadauba ai khangde matam amada kabi oige laknaramba ibohal ataisu sangtharam khidabani angang anina nong khakpagumna kaptuna chensilakpa aduda yakhidre angang anido maong matau chap manai mayang ikang laduna mabuk tai manapne matinne nongan badagi mamai mamisu tathopi drimale mafi marul su amatte yaude manap matin thrut launa khara singkhat khudang da khara taisin mapada wakatle nong khongbodongna kappadi tokte aina hangi ibohal
angang ani sibu phaibokla nattida nauron khuman khiduna tawbani angang ani dugi nongkhong aduda khangba ngamdra male nupa macha khara khara chawba ani masu imungdagi thorakle ngasai makai tumdun lairiba male makhoi ani dusu siri yangang laduna masak machu thoktre ibohal nangbo angang kaya surage pokpagi budi angang tarani thoini hojik nipa leiri karigino angang asuk yamna khanghaudana aigi chinbaldigi wahang ado thoki ibohal nokninglaba male nokna khumla I asibu aina pokki haina poklibra laine pirakpani ai haifam khangde kari haina mawnda wakhal tahangani aduna wafam adu khara thaidokle angang di kaya yamna chawba yawre larik la shu kadai phawba tamba yawrage kadai digi larik la shu tamhlugadabano nongmagi chak mabuk thana phawba pijaba ngamdra kansida nupa macha ahal aduna maram oklagadi aigi iteng kharada oigadaba adubu road mohori oiduna tokle nupa macha ahal adu road mohori oiri haiba tabada nungai adubu mangonda mateng amata pangde tabada nungai taba amadi poi karigino nupa macha ahal aduna road mohori oiraga mateng pangakte hari dubo ibohal phak no khalai road mohori haibasi dine PWD gi adudo natie hojikkan gi khongrang bachin phakpi setpa furit na ne lagaw layum manbi litpa nupi dona masam sang na khakpa kangbu ama nongan badigi ne numit taba phawba lambi de koicha chali badai ne makhoi adune road mohori haibase tanja aduda ibohal gi nupi adu iru jarubadagi ising chanabun ama puduna kakhalai masak adu sathina thijan batanatana yamna su ahal oire adugi sumathakta amukasu makum matha sujalakadaba male masa adu yamna lumna ure matung maktada mayang sathina kanglabi matu marang ningthina haudrabi macha mapal tara rom chelabi hui mapi ama khaksu inarai ai ibohal gi nupi damu yeng hui adomda amu yengi ibohal gi nupi damu yengi iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan mapurup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom adamgi thaujal nizari